Hello, hi, hey, hello, hi. We are singathetha phansi kwenjongo, injongo, the purpose, which means you must do something under a purpose. Yenza into phansi kwenjongo, ungayenzi ngoba into uyenza, kodwa yenze ngoba uzazi iziphumo zayo okanye imiphumela yaloo nto yenzayo. Do a thing by knowing the consequences. So asiyenzi into ngoba siyenza, kodwa siyenza phansi koba sicinga iziphumo okanye izizathu. So yanga ungangena kwinto ezifana relationships wazi injongo ye-relationship uba kahle i-relationship yintoni, okanye what the consequences of a relationship or the benefits of a relationship. So sicebisa wonke ubani angangena kwi-relationship esazi isizathu soba sithi i-relationship iyefana noba wakhe. So we are advising all the members or all those who want to launch or to start a new relationship uba mabangene kwi-relationship besazi isizathu soba okanye injongo yoba sithi the relationship, which means ubudlelwane phakathi kwababini. So God bless you.